Эй, ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар? Бүгін біздер мысықтың оқиғасын бастаймыз деп жатырмыз. Ара мысық. Қалайсыздар, достар? Қош келдіңіздер Нұр Channel арнасына. Лайк басып арнаға тіркеліп отырыңыздар. Мысығымыз пырылдап жатыр мына жерде әйтеуір қыр-қыр-қыр. Ау, кеттік ал. Мен мысықтармен негіз ойынды жақсы көретін білесіздер ғой, достар. Сол себепті түсіріп жатырмын. Эй, қойсын. Эй, қойсын. Мал терезенің алдына кіріп жатыр. Қарғадан ұстап қалды, аяқты ұстап қалды мына ойын. Мәні қарғаң бір лақтырып жіберді аняққа қарай. Аяқпен түседі дейсің ғой. Енді бұл жерден құламайтын шығарсың. Мә саған ана жақтан Ичито Акито Ино Мино деген ит шықты ғой. Хаски Хатико шықты да, мусорға түскенін айтсайшы. Сөйтіп жерге түсті. Біздің бұл жердегі басты мақсатымыз, достар, білесіздер ма не екенін? Үйімізге қайтып оралуымыз керек. Сондай мақсатымыз бар. Ал ендеше кеттік. Так, не дейді мына жерде? Бәрін переводтап қазір оқитын боламыз. Ал кеттік, өшім, үйге қайт дейді сол. Әскейді бас. Мына жерде тапсырмалар жазылып тұр. Ағылшынша енді өкінішке орай, хотя орысша болғанда түсінетінек. Үйім өте алыста ғой, мүмкін басқа жануарлар маған көмектесіп жіберетін шығар деген оймен жүрген мысық. Аңғырыңыздар графикас дирский ғой. Мяу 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 мяу. Шабамыз. Оу, біз судан қорқады екенбіз. Жоқ, білеміз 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 оны білеміз. Білем әшін тексеріп көргім келді. Но қайғала, Япония ма сонда бір нәрсе болып тұр ғой ә негізі. Ал кеттік алар ағайындар жауап болсын дейміз. Мына ішіне кіре ма? Кірмейді, еш нәрсе болмайды, секірмейді. Мына мысық дәу ма размерін воротамен почти бірдей ғой. Қараңыздаршы, ля ворота кішкентай ма. Мына жерде мынан үстімен жүріп өтуге болмай ма? Болмайды екен. Қарға тұр, қарға, братчке! Кіре ма, көмектес. Паркур! Мына жерде біреудің үйіне кіріп кете аламыз, а? Киіп ала ма? Көтеріп алса болады екен, екі қайтып лақтырып жүрсе болады. Базар жоқ. Базар жоқ. Все, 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 все. Ох, ема. Мына қара, мына жерде жолдары тұр ғой. Ал кеттік, былай тың-тың-тың етіп кете береміз, мына бәрін құлатып, құлатып. Ха-ха-ха, мысықтар сияқты. На! Деп құлатып қоямыз ғой, короче, кеттік, дальше құлатамыз, мынаны сол оңға қарай. На! Дям-дям-дям-дям, мяу дейміз ап. Пацан! Баспен ағыр жүреміз, шыр жүреміз. Все, четкенде, а так мощнымыз ғой біздер дейтін. Ал енді ағайындар, біздер ары қарай секіруіміз керек. Жол болса, тупойдың мысығы, сен немене бәлесің, е? Паркур кет, паркур кет, паркур кет. Ишек не ғой негізі, любой мысық смело шығу керек қой негізі. По идее. Сценаға жабысып қалды мысығым. Баг, багнулся. Бұл ой, несі ше, бета доступта. Қалай шығам? Мына жерде бізге 10 затты сындыр деп тұр, қараңыздар. Сондай тапсырма бір жерді на ровном месте. Мына жақтан бастап сындыру керек ау, немен міні? Мә, мә, деп, мен қарым жерді көрінбей кетеді, какой-то крутой, крутой жан. Мә, мә, сынбайтын нәрсе бар ма, мынаның бәрі. Ладно, жол жөнекей сындырамыз. Мынау не, сындыра салайық, давай. Хатса! Қанша болды, көрсетпей ма, шақта? Шақта көрсетпей дейін, қарыш, кетті көзгі. Мұсы көрінбей кете береді, тәші, өші жерді. Күлді-күлді-күл. Хатса. Так. Мен арт жақта да бар екен ғой. Ла, дүшке жол жөнекей бұлай кете береміз, сындырып қиратып, міні біреу кеттік ән санады ма? Жоқ, санамады. Өз пай де өз айтады ау деймін соған қарағанда. Мына. Жаңа не жерін секірмей қалдым, бар жаққа қарай ше. Сон. Еще. Тағы да шыға алмай қалдым. Шық, давай. Шық. Яқ, шықпайды нау. Опай. Неяқтан кеп разгон алып бармасам қазір осы жерден. Давай! Оп-оп-оп, бәрі келді. Просто жаңа сәл жетпей қалып жатырмын ғой мен. Сол үшін ғой. Мәні. Бері келе қарға. Қуақ-қуақ-қуақ-қуақ-қуақ. Не дейсің тағы да бір нәрсе дейді, короче, қазір оқимыз. Жарайды. Егер де дейтін сен ұшатын мысық болсаң дейді. Типа апарып тастаймын дей ма? Окей. Қазір мен ойланып постына переводтап отырып жүрсің. Шықтан мен переводтасай телефон давай. Сен маған айтып жатсың ба? Деп мысық айтып жатыр мына жерде. Да ну гүлманун. Да саған айтып жатырмын, 3 сағат переводтайтын досыңды белгіле деген. Мен болып тұрмын мына жерде. Так, жарайды. Бірақ мен ешқандай да кішкентай мысықты көріп тұрған жоқпын. Қарғадан қорқатын дейді. Да, қарға. Өзің байқа ғой.
Қарғама, мен ба сөйлеп отырмын, мен сөйлеп отырмын. Мен не дейді екен, мен не дейтінді анықтап ұстайық. Бұл сен ба? Маған өте өкінішті, бұл өте түсініксіз жағдай. Бұл жаңа басында осыны ұстап алып едім ғой, сол қарға ғой, білесіздер ма, сюжет бойынша. Бәсе, сө, анау не істеп жатыр енді, сен қорықпайды екенсің қарғадан деп бір нәрсе деп жатыр. Сізге көбірек ұшып дайындалу керек екен, упражнение жасау керек, не авария болды ма? Дейді, мен ұша алмаймын ғой, білмейді тупой, қатырады достар. Маған ұшып дайындал дейтін, қатырады, қалай ұшам мен дейтін. Аха, мен негізінде шынымен де ұша алмаймын, қарға, сен құйты қуа берме, братан. Жарайды, онда бұлайынан болмайды, давай сен менің артынан ұш, мен қарғаммен бүйтіп көрсетемін дейді, короче, қанатыммен. Ал, кетка, үйін көрсетеді ғой, типа қалайынан бару керек екен, я? Все, бізге тағы да тапсырма шықты мына жерде қазір. Қарғаның артынан еру. Окей, қарғаның артынан ерсе ерік. Так, он зат құлатуымыз керек. Өлі, мынау құламайтын жүз атмарыз. Не қарай, қалай секірем мен қазір, есікпен жүре аламын ба? Или сразу секіре саламыз ба? Хоп-хоп, молодец. Сәл осын паркурлық шеберлігі бар екен мысықтың. Хопа. Так, анау шоковом состоянии. Ал, маған мына жерде төменге қарай түсу керек секілді ғой, а? Мына жерде доп тұр, осы жаққа қарай барып көрейікші. Допты ойнай аламыз ба? На, мен саған. Доп шығарып алдым. Қараңыздар, допты істей аламын ба, еш нәрсе істемей. Опа. Өзі айтпақшы мысықпыз ғой, үсті-үсті жүріп кете бере аламыз ғой. Ой, мына жақ су бізге бұл жаққа баруға болмайды. Контрол, мен үсті өткізім. Мына жерде не болып жатыр? Художник болу үшін әскейді бас дейді. Тапсырмалар көбейіп жатыр, әйтеуір художник болу керек бізге. Ну, давай, көмектесейін саған. Художник боламыз ғой, художник. Ай, шак. Мәні, художникмін, мәні саған. Мәні, сүйрет салып берем қай саған, идеалі. Мәні, қашу, өф, деме. Аллергиясы бар ғой, надың менде, я походу, ше? Сол үшін ғой? Мәні. Мәні, көрін бай, сүйрет саламыз үзіне жерде. Өсі саған. Әзінан бұлай қара орамыз. Қаш. На, не, оң жағын баса не олады наған? Маған қарап тұр өтір. Типа аяғына жармасы батыр, ол мен жақсы көреді енді, ше, біз екеміз доспыз. Ойбай, сүрініп құлатайын дедің ғой. Мен баяғыда мысығым бар етін, шалғатын аяқтан келіп. Тұр осында қара мысығым бар етін. Қара мысықтар аяқтан шалған жақсы көреді өйдім, соған қарағанда. Чотам әдемі болатыр ма, давай қызыл түсіне қат жетіспей атыр. Бұл жерде вообще, ақ түс вообще жоқ ше, соны ақ түстен жүректен жерге кішкене бін. Міне діңгіл-діңгіл-діңгіл-дам, дәрі-дәрі-дам, дәрі-дәрі-дам, дәні-ні-ні-ні. Художник, братан, мысықтан үйрен сүйрет соғылды, сен вообще білмейді екенсің. Шедевр ма, шедевр! Болды достар, шедевр салып бердің, ана қуанды бізде. Қалай салам деп отырет. Атак шедевр енді миллион долларға сатса болады мына картинаны. Қараңыздаршы, не деген әдемі картина. Атак бізде міне сүйрет салу деген тапсырманы орындап тастадық. Енді анау сындыруды орындап жүру керек. Оны қазір на ровном месте орындайды. Мына мен былай шықса болмай ма, секіріп. Мысықсың ғой, қасқа, немене бөлесің сен өзі? Походу сен дұрыс емес мысықсың ау деймін. Итер давай. Ей. Давай, тартыр. Мяу. Аспанға ұшыр жүргенсің, одан жүргенсің. Ах, деп өтіп кетеміз. Доп. Жарып тұстауымыз керек қой, тырнақпен ұрып. Жарып тұстаймыз әне. Ондай істемейді екеміз. Кеттік ары қарай. Бізге қарған артынан бару керек. Зум? Зум емес? Типа қатып жүгіру деген сөз ба? Окей, let's go, поехали. Не жерден өтіп кете береміз. Ми-ми. О, тесік. Тесіктерден біз өтіп кетеміз. Бізге тесік пайдалы ғой негізі. Оңай өтіп жүре береміз, ары қарай кете береміз. О, қарға, қаяқ, қалай үшін әбірі. Оу, ит-ю. Қалай үшін, братшка? О, мені біз қарғаның артынан еру деген тапсырманы орындадық. Не дейді? Әй, тынышталсай сен ана жақта, деп атыр оң. Шо, болды, тынышталамыз. Так, шынымды айтсам, мынау иттер өздері бір король сияқты сезінеді екен, бір патша сияқты. Дұрыс айтасың, как будто бір патша сияқты, натуре былай қарап тұрсаң ше. Сіз осы жердесіз ғой, а? Иә, осы жерден құлағым шыңылдап кетті. Неге былайынан ұзақ келдің? Не, сен қанатыңды қақпадың ба? Оны құлады екен, қайда қанат қалады? Менде қанат жоқ болса қалай қалғам? Құлады екен бізде қол. Не дейді?
прикол салатқан сияқты. Не? Сен онда қалдың, қалайдан ұштың? Ек, қуасың ба, сен сенен ұстап алдым, просто ауада жүрген бұл. Ұшты деп ойлап отыр, нау қарға мені бағышы. Мен просто құлап бара жатқан болатынмын, терезеден ше, солайынан бүкіл терезеден құлап жүрмін ғой, сөйтіп сен ұстап алдым, мен ұшқан жоқпын. Но қарға мен ұшты деп ойлап отыр, ай, ақмақтарға қатырасың сен де. Егер де сен ұша алмайтын болсаң, онда үйіңе қалайынан оралсың, дейді маған қарға. Енді мысықпыз ғой біздер. Мынаққа қарай шығамыз, паркур секіреміз. Ох, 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 ох. Жолда проблема болып отыр, мына жерде конкретно шығу қиындайын деп тұр. Ха, сенің жағдайың қиын екен, солай емес пе? Мен ойланып көрейінші. Ойлан, ойлан, ойлан көр. Қалайынан маған көмектессе жақсы болатын еді осы қарға. Осы қарғадан басқа маған ешкім көмектесе алмайды, негізі бар ғой ше. Аха. Мынау мені максимум ұшқызғысы келіп жатыр. Бұл менің ұша алмайтынымды қашан түсінеді екен, а? А, скалолазияны, бұл типа тырнақтармен бүйтіп шық деп айтып жатыр. Ну, я, шыға аламыз, мысық ондай жағынан нормаль, мысықтың ондай жағынан проблемасы жоқ. Аха. Я, мен соны айтқым келген ғой. О? Шынымды айтсам, менің оған мүлдем күшім жоқ, дейді мысық. Қардым ашық қалды. Тауға шығайын десем, үйлерге өрмелеуге күші бітіп қапты мысықтың. Жарайды, онда біз мына жерде қазір сосед көршілерге кіреміз, сол жақтан өте дәмді балық алып жеп аламыз, дейді. Шынымен па? Аха. Ну, давай, кеттік ал ендеше, достар, қазір біздер дейтін тамақ жеуге ұрлайтын сияқтымыз ғой мына жерде. Аха. Давай, кеттік, мен дайынмын сенімен бірге ұшуға, ұшуға емес, баруға, ұрлауға. Алисе маған вообще балықты әкеп берсең, дерзкі болатын еді. Давай, энергиясы тола балық беремін саған, солайынан сен шығасың, дейді. Жарқыраған, ол немене, жарқыраған бір нәрсе айтып отыр, нанғыра, бір нәрсе алып келді ма? Ааа, болмағанындай, болып па, сондай скрепка ма, тау алып кел, осы жақтарда жатады, дейді. Окей, а олар бағалы нәрселер ма? Олардың бағасы шексіз. Ох. Сол 25 бағалы затты тауып алып келсем, мен 25 балық алуым керек емес па? Анау типа біреуін ғана берем деп тұр ғой. Қарға бәле екен, ә, қарға. Сол заттарды алып келсем, мен балығымды аламын ғой, ә? Әрине, дәлді қарға. Сен кет, короче, тауып алып келейік жаңағы бағалы нәрселерді. Ә, ит өкілімі. Сен не маған үрейін деп тұрсың? Негізі. Дүр. Дерс кейт екен, ә, анау. Біздің Аксель оқсайды екен. Мау. Так, че там, брат? Қай жақтан табамыз? Ет нерге барды, бір нәрсе істейді, короче. А, жаңа заттарды алып келдің ба? Дегісі кеп тұр ғой, примерно 25. Окей, болды, let's go, поехали. Оу, қандай зат? Нау ма? Ну, точно бұл емес. О, мені ана жақта тұр. Нау, лақтырып жіберші құрсын, немене ұстап ала береді? Нанғара, мына жерде бір нәрсе тұр. Нау, бізге керек нәрсе сияқты ғой. Так. Хоппа! А доппа әшейін? Ойнап кет. Ойбай! Әй, бұл хат. Типа, бас киім ба мұны? Базар жоқ, мұны киім ба? Сонда бұл мен киіп алам ба? Кәні? О! Менде мынандай бас киім. Ее, қараңыздар. Енді мен бас киім бар. Че за соска, сындым жоска. Окей, let's go, поехали. Тапсырмамызды орындайық. О, мін, скрепка, көрдіңіздер ма? Осы бәлені табу керек. Так, біреуін таптым. 25-ін табу керек. О, біреу машинаның үстінде көріп тұр мені. Давай, хоба! Чық, давай! Опа, екеу таптың, короче. Бұны қарға не қылады, типа зламать ете ма? Қарғалар негізі ақылды болып саналады, білесіздер ма? Андай тиктоктан, инстадан видеолар көргенде, мә, ақылына таң қаласың, бәрін істеп жүреді ғой аналар. Ойына кеме, о, мысық? Чусы сары мышығы ма? Мына тигр ма, вообще крутой ғой. Сен жаңа мысық сияқсың ғой, бұл жерге неге келдің? Жаңа птицаларға қарауға келдің ба, құстарға? Мен сол құстарды бұрын соңды көрмеппін, шынымды айтсам. Эх, үйдің мысықтарысыңдар ғой, сендер ешнәрсе білмейсіңдер. Мен оларға жақын тұра аламын ба екен, сол құстарға? Бара аладым екенмін? Иә, бара аласыңдар, даже оны ұстай аласың. Окей, let's go, поехали, короче, түсіндірді бәрін. Йоу. Олар мысықты көрсе қашып кетеді. Өш, нан беріп па, алдабаса болады, дейді. Е, ол құстарды несі мен жейін ба? Балық беретін сияқты еді ғой анау. А, че, сенде нан бар ма?
алдап нанды қоясында, атака жасайсында ұстап аласын. Окей, все, болды, істейміз қазір. Ал сенде сол нан бар ма? Уақыт қарызға бере тұрасың ма сол құстарды ұстап алғанша? Нанды адамдар жасайды, мысықтар емес. Окей, түсіндік, болды, осы адамдарға бару керек. Қолдарында, немесе қалталарында, немесе портфельдерінің ішінде болады. Болды, рахмет, кеттік, короче, ендеше бізге адамдардан нанын ұрлау. О, мені құстар, мені құстар. Осын тастау керек. Давай, тапсырмалар көбейіп атыр, короче. Так, бізге еще андай істеу керек. Адамдардан нан ұрлау керек, жылтырақ жинау керек. А, жылтырақ мәнмін нананы. Опа! Епа. Опа! Ай-ай-ай-ай-ай. Так, нан ұстап келе жатыр еді, болмай қалды. Жылтырақ нан үстінде бар. Мен жері қазір фитюң деп шығып аламыз. Оп, бәрі келді. Го, бәрі, но бәрі. Паркур. Үй. Осы, все, алдық. Тағы да бар ма жылтырлақ? Әні құстан жерде тоқтап тұр. Секір, үш жерден бар. Ай, ұстай алмай қалдым. Қалайсың, әпке, мен... Ой. Мені бір ақыттан айтта бейді. Мен сипалаватыр, қараңыздар. О, анам, бір құлатқансың ол базар жоқ. О, телефон. Жоқ, телефон не қалам мен? Телефон. Ойбай. Мынадан қазір алып қоям мен. Бергел, братан, бергел. Қатса! Нан бер маған. Нан бер. Құлатам. Атса. Жоқ. Окей, let's go, поехали. Мынаның үстінде тағы да бір киім ба, бір нәрсе көріп тұрмын мен. Нан қара. Бір жол. Вот это, что за жол, вот это? Вот это жаңа келген жеріміз емес па? А, жоқ. Мынау басқа жол, прикинь. Бұл жерде бізде еш нәрсе жоқ қой, бірақ. Бұл жерге келген пайдасы да жоқ қой. Ладно, кеттік ары қарай. Мына машинаның үстіне шыға аламыз. Ой, бай. Суға түспе құрсын. Судан қорқамыз біз. Страшно қорқамыз. Өте қатты қорқамыз. Неге қарамаймыз. Нан. Қалайсың, а? Е, жоқ қойдың ба? Е, нан қайда? Ана мен жақсы көріп қалған секілді. Сенің қолыңнан бәрі келіп жатыр. Көшеде дейтін қорқынышты емес болып қалды дейді. Қарға кет, мен қасыма қараңыздар, әңгіме айтып жатыр. Мен сонда енді 21-ақ қалған сияқты ғой, тауып анау бәлені. Так, мен уже біразын тауып тұрсадым. Кеттік. Ал машинаның үстіне қалай шығатынын білмейтінмін, шынымды айтсам ше. Так, мүмкін артқа қайту керек шығар, а? Арт жақта да бар шығар бір нәрсе. Жоқ, арт жақта ондай еш нәрсе жоқ, өкінішке орай. Апке, нан беріңізші, по-братски. Опа, осы нанды қалай алатын әлі түсінбей жатырмын бар ғой. Секіріп па. Мен аяғынан тұрып қалдым. О, болды. Нан алып кет. Нан өзіміз ақ жесек болады ғой, не оны алып қашып бара жатырмын. О, мені құстар мына жерде көп шығып жүр. Қазір нанды аламыз да, осы жерге қоямыз. И қазір келеді. Охотник года аламыз. Так, осы жерде тұрамыз. Кесін кет. О, нан қара біреу келе жатыр. Қазір бас саламыз. Артынан барамыз а. Атса! Ай, болмай қалды. Ұстау үшін қасына жақындау керек те, секіріп қалу керек екен ғой. Сол кезде бізде құстар қорқып кетеді. А, егер де құстар қорқатын болса, жай келіп ұстап бару керек қой. Ну, мысықтардың тактикасы ғой, который. Болды, рахмет, о, рахмет, түсіндім. Все. Болды, окей, let's go. Мен. Жай. Атса! Болмады ғой. Түф. Окей, тағы да. А, мен отыра аламын. Болды. Үстіп, жай бару керек. Сө, түсінді. Бачын ау, әшін тұрғын ау, соған бара аламын ба мен? Опа! Түсіндім. Болды, короче, айырамыз. Нандардың алып, нан қара қос жерге қою керек, үстіп қою керек, ойым. Осы кезде барады да ше, келеді құстар. Элибит, барамыз да. Газ секретін жерімізді. Вит, қоямыз, әнін қонатыр. Хопа! Ұстадым міне! Болды. Ура! Құстадым. Жек қойдың ба? Мә, жек қойдың ба? Давай, тағы көрейік. Ауада кезінде істей алмаймыз, а не? А не, нерде? Қостың несі андай қанаты, прикинь?
Чема? Осын бәрін маған наумысы үйретті. Барамыз, барамыз. Кәз, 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 қат, қат секіріп кетеміз, кәз. Хопа, асталдың ба, бәлем? Все, болт, қанатын аламыз енді. Қанат не қаға түсті? Екеу, қанша жинау керек? 20? Окей, окей. Окей, окей. 20 болса 20 онда. Уи, жетамайын, жетамайын. Ауада кезде стаямайын ба? Все, стайм, стайм, стайм. Ии, бәрі келді мүні-мүні. На-на, шу. Адамдарға тесек. Са. Телефон құлатып саңызын. Телефон алып сана. Любойын айрам, любойын. Чу-чу, жақсы өрік қолым мен. Мә-мә-мә, тұрнайым мен. Бұзық-мұзық мен. Ау, судан секір алам ба? Ой, стена ма не жерде? Ана, жерде бір нәрсе жылтырлап тұр. Жаңа мен машинан сен шығып едім соған. О, мен жылтырлақ, осы жылтырлақ бәрін. Алу керек бізге. Оп, бәрі келді. О, вот это. Найс. Мына жерлерден секіріп-секіріп ше? Мынау темір ғой, осының үстіне неге жүре алады ғой біздің мысалымыз. Е, шықшы ана ғана. Топ ете бер. Аккуратно міне мынаның үстімен жүрсек. По идее болады мынау, бірақ біздің мысығымыз қопал мысық алып алыпты әйтеуір. Бірақ бізге мына пәлелер кедергі келтіріп жатыр. Мына болмайды екен, ә, есік те ашылмайды әкеңнің есігі. Е, міне кіретін жер бар екен ғой, білмеппіз ғой. Оны бірақ ар жағынан алып тастау керек. Қалай болады екен ол, ә? Давай, итер, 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 итер жаныңның барында. Мынау тесік жаңағы біздің бекерден бекер бұл тесік емес, бұл бізге қазір көмектесетін тесік болады. Давай шығар қарай. Міне, анау машина тұр ғой, осымен барады, осы жермен барады, бас. Ой, секірші стенаға соқса бермей, ой, бәсе. Енді мына жерде былай қарай өтеміз. О, мына қара. Таптым атак дерзкий. Мына жақтан былай секіреміз, былай секіреміз. Содан кейін машинаның үстіне секіреміз. Гиу, тағы да киім. Көрейікші қандай киім екен бұл. Хоп, топ. Кән-кән-кән, бір ойнап отыр. О, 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 бас киім қояндыкі. Міне, алдық. Давайте қоянский бас киімімізді киіп алайық. Еще не помидор болып жүре береміз, а? О, мені. Енді біздің мысық қоян. Саған өлмейді, а біздің мысық. Мына ит жібере ма, біз талап тастаймыз екен. Ассалаумағалейкум. Жібермейтін итті бірінші рет көріп тұрмын. Мен мысығым мысалға итпен дос, нормально өмір сүріп жүр. Мана вообще. Ну, енді бұлар бір-бірін танымайды ғой, енді танымайтын иттер болса мысық қолаған жақсы көреді ғой негізі. Менің төсегімше басқа мысықтарды страшно қолайды. Ал бірақ біздің мысық бір-бірі екеуін бір-бірін жақсы көреді. Мына не жерде бекерден бекер тұрған жоқ. Паркур болуымыз керек. И мынан сындыруымыз керек мына деп. О, міне болды. 10 затты сындыру деген тапсырманы орындап тастадым. Ары қарай. Ох, ёкалы мына. Не деген паркур? Ох, ёкалы мына. Димана. Осы паркур. Опа. Так, ары қарай. Е, білмеймін, короче, мүмкін мына жақта бір нәрсе бар шығар, былай қарай барып көрейікші. Мысығымыз қатты секіріп қалған ба, басында секіре алмай жүреді. Не жерде? Төбеге қарай, уатсан, уатсан, уатсан деп шығып кетуге бола ма? Кезек-кезек стенадан стенаға секіріп деген сияқты, ондай жоқ, е? О, нанғар ана жақта бір бөлме. О, міне жапсады ғой мынаған. Ей, мысық жынды дебил. Қара, қара, қара. Хоп, өле. Мен коробканың ішіндемін, все болды, мені ешкім көрмейді. Қалайсың, әре? Ку-ку, ку-ку. Почтальон Печкин біз ғой. Нәк, бұлай ақтарып шығайық. Мысық негізі кірмейтін жерге кіріп кеткен жақсы көреді. Мынаған жапсу керек, мен түсінуім бойынша, бірақ ондай понятия болмай жатыр да. Не жерге шығу керек? Стенадан стенаға секіріп жатырмын. Е, мә, басқа бөлмеден бірақ шықтым. Өзіміздің құстарымызды ұстап жүре берейікші. Уатсан, міне-міне қонуға келе жатыр. Давай, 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 қон, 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 қон. Қазір ұшып кетпей тұрған кезде сәл жетпей қалды, сәл жетпей қалды, сәл жетпей қалды. Оста, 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 ауада кезінде ұста. Вау! Ауада кезінде бірінші рет ұстадым, базар жоқ. Өлтірмейді. Кен аңғара мына жақта тесік бар екен ғой. Білмеппіз ғой. Дерзкий зато, біліп жүреміз. Кеттік ары қарай. Ух ты! Анау сары мысық жүр ана жақта, прикинь. Аллергиясы бар сияқты ана мысықтан. О, мына жақта бас киім ба, бір нәрсе кетші деп мәлі бір шалып түсіреміз. Нанғара.
Бұның ішінен бізде қандай киім шығады екен? Қазір көреміз. О, құрбақа. Давай енді қоян болып жүре берейікші, қойшы құрбақа болып не қаламыз. Потом болып көрсе болады құрбақа, кейін боламыз. Давай жанымызға барын кеп тұр. Әбішке, көтенің тұп, не істеп атысың ана жақта? Қыстырлық балдың ба? Оған қалай керем мен қасқа? Ну, давай, давай, кеттік бұлайынан барамыз қазір, айналып-айналып апқот. Ар жағында бір нәрсе тұр екен, блок қойып тұр, сол себепті маған ары қарай өту қиындау болады. О, братшке, қалайсың? Е, братшке, бергіл. Кет қалды қолымда наны бар еді. А, жоқ, ол сары мысығына ау жатыр. Мынау басқа мысық. Қазір мен басқа біреумен танысамын. Мені бара жатырмын оған. Қазір оған. Қалай нау? А, міне, не жерде кіретіндер бар екен ғой. Әй, түбеге жабысып қалған бәлеге кір. Кірсең, ана ішіне тесікке кіре алмайтынбыз. Саласы. Қойс. Қолымнан келейін деп қалды, қолымнан келді, сәл ғана қалды, сәл ғана қалды дейді. Ах, ах, ес, ес, ес. Кішкене, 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 кішкене. Не алғысы келіп жатыр, но? Но, мысық. Де, семіз мысық сияқты ғой, кәдімгі тамақ жегісі келіп жатыр ма? Енді маған бұл жерден шығу ғана қалды. Давай, шығу! Шық, давай. Тоңқалаң аш. Шығаласың ба? Сенде бәрі дұрыс па? Кішкене ғана шығады. Өшім мынау шыға алмай жатыр, достар. Білмеймін, көтеннен бір тырнасам сразу атып шығатын сияқты. Тырнамай жатыр да просто. Бұл тесікке кіру оп оңай болды. Сол айнан шығу да оңай бола ма деп ойлап едім, бірақ ондай болған жоқ. Вот, соны ойлану керек. Мысық қой, енді ойланбайды ғой. Сізге көмек керек па? Енді көмектесіп жіберейін ба кішкене? Соны айтсай, сотымен переводтап отырмын, достар. Маған тағы да бір нәрсе істеуге мүмкіндік беріңізші дейді. Не істейін деп жатыр, не істейін деп жатыр. Тырысып жатыр, тырысып жатыр. Шаршақ қалды. База жоқ. Мен қызық ойын ғой, достар. Мен қалай лайк баспайсыздар, маған лайк басыңыздар, сол кезде жалғастырамыз. А, бірден айтамын, достар, Carrefour симуляторды шығарамын, уайымдамаңыздар, міндетті түрде шығарамын вообще. Аха, мен сізге көмектесе аласыз ба дейді анау. Жарайды, көмектесейін онда. Қараңыз, анау жасыл болып сөйлеп жатқан сол ғой. Не дейді тағы да көрейік қазір. Егер де мені мына жерден итеріп жіберетін болсаңыздар, онда бір нәрсе қылып шығаруға болады. Кім қалай итереміз бұны? А, тартып жатырмын, құйрығынан тартып. Ана крот па бір нәрсе ғой. Ух, қара. Бәсес, құйрығы қалың мысқа ұқсамайды. Е, крот на, қалайсың на? Салам алейкум на. Ойшын достар, осы жерден видеомызды тоқтата тұрайық, айтпес ұзақ болып кеттік. Келесіде ары қарай жалғастырамыз, достар. Осымен мысығымыздың осы видеосы соңына жетті. Лайк басып арнаға міндетті түрде тіркеліңіздер. Давайте, достар, келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Пока-пока. Пока. Мяу-мяу. Мяу. Мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу. Рахмет, мені шығарғаныңа. Оқасы жоқ, братан. Оқасы жоқ.